Kripa Yo nu sen faze un live li baralho si Ma nu ka sa papia txeu nu sa papia diskontra Pamodi ten algen ditadu nu sai kome ke Ba ta partilha Ba ta da kel likeão. Família, oji nu sen palavras nu sen fala sobri kazu tranka fulha, kuzê ki pasa la na Fransa. Você entende? N sen da nha opinion, dja N da opinion na últimu vídiu, N sa ta ben da más un opinion. Família, kuza é sinplis, ba ta intende? Tranka fulha é un pesoa públiku, ka di oji, ka di onti, ka di ontonti, di várius anus i dékadas. Nton kuzê ki sa ta pasa? É un kuza ki panha tudu algen di surpreza. Ami panha-m di surpreza kantu ki N odja kel post la, N ka kridita. N pensa ma pesoas ki sa ta uza nomi di tranka fulha. Lójiku, ata ntende un kuza pamodi oxi en dia ten monti fake news na internet. Pesoas ta panha fotu di pesoas ô vídiu ô areva ô ta faze intelijénsia artifisial, ta faze várius kuza pamodi oxi imajen di pesoas pode kontise várius sénas. Nton, tranka fulha. Nu ka sabe kuzê ki sta ta pasa realmenti ku tranka fulha. Pode ser ki el sta pasa pa un momentu di krizi ô pa un momentu di kuzê ki N pode fla-u di depreson pamodi ten montis artista oji en dia ki ta sufri di depreson. Bu ntende? Ten montis pesoas ki stive na susésu ki oji sta ta sufri prubléma di di várius kuzas. Bu ntende? Nu ka sabe kuzê ki sta ta pasa realmenti ku tranka fulha ki nen algen prósimu a el pode ka sabe kuzê ki sta ta pasa ku el realmenti ki el sô el ki sabe. Bu ntende? Abo tranka fulha sénpri N ta odja ta faze se live ta brinka ta interaji ku pesoas tudu dia na tiktok. Bu ntende un kuza? Se karera kaba má sénpri el sta más prizenti ku se públikus. Mano, mi kantu N obi kel notísia pronto, N fla, nau, kel-la ka verdadi, kel-la algen ki panha, dja poi kel fake news la, sa ta faze. Pamodi ami N ka pode ben julga un algen, abo ka pode julga un algen, ki pode julga un algen é sô Deus. Mas, oji en dia, tudu algen tene baston di julgamentu, di julga. Ami si N ben julga-u oji, si N komete eru manhan, bo ta julga-m tanbe, bu sa ntende? Nos tudu nu ta komete eru, eru é umanu, tranka dja era, sen dúvida. Nu ka sabe kuzê ki pasa realmenti ki kontise kel kuza la. Mas é ka pamodi bu era ki bu ten ki ta komete algu gravi. Bu ten ki ta pensa várias vezes antis di bu faze algu, bu sta ntende? Pa más bu sta bebedu, ô bu sta maluku, ô bu ten depreson, bu sta kualker kuza, má bu ten ki ta rifleti, bu ten ki ta rifleti vida. Você ntende? Oji en dia, un monti di pesoas ka sa ta abri ku kunpanheru, ka sa ta pâpia ku kunpanheru, pamodi fladu fla, bu ta tene un prubléma, di vês di bu konta bu amigu, bu ka ta konta bu amigu, pa bu ser bu amigu ta fla otu amigu, di otu amigu ta fla otu amigu, ta ten un jera fofoka, bu ta ntende un kuza? Pamodi nos tudu nu ta pasa pa un prubléma, bu ta ntende? Mas nos prubléma ka ta justifika-nu atus ki nu ta toma. Ami gósi li, N ka ta ben pasa tranka fulha panu pamodi mi é se fan. Abo tanbe, N ta kridita ma bu ka ten pasa tranka fulha panu pamodi bu é se fans. Bu sa intende? Abo ten ki ta leba-l na pé di letra, se era. E ten ki ta rekonhese ma e era. Nos tudu nu ta era. Abo si la na antipasadu, la na antiguidadi, i ka bel I ka i mata Abel, bu sa intende? 2 irmon mata kunpanheru. Mundu é si ki sta oji en dia, bu sa intende? Kuza kada vês más ta kontise kuza más stranhus. Kel ki nu sa ta da kónta, kel ki nu ka sa da kónta inda é mutu más txeu. Bu intende? Ami so N fla na vida, ten monti pesoas ki ta difende, ah ma N ka sabe di notísia, ma N ka sabe kel kel otu, ma N sa ta fala, ma N sa ta kritika tranka fulha. No mano. Bu intende? Mas, ka pamodi bu ten dipreson, ô bu ten prubléma finanseru, ô bu tene un kualker paranoia na kabésa, ô bu sta bébadu, ô bu sta dipendenti di álkol, ô bu sta dipendenti di droga, ô un kualker kuza whatever, ki bu ten ki ta agridi bu família, mano. Bu sta intende? Ki bu ten ki ta agridi bu mudjer. No, mano. Ki bu ten ki ta agridi bu kunhadu, mano. Bu sta intende? É kel-la ki pesoas ka sta ta intende, ma algen nu ten ki ta, ma kumodi ki N pode fla-u? Bu ten ki ser más kalmu pusível, mano. Bu ten ki ser más kontroladu pusível, mano. Bu sta intende un kuza? Ma monti algen ka sta ta kontrola se próprius emoson. Bu ten ki ta kontrola bu próprius emoson pa ka faze asnera. Bu sta intende? Tranka fulha ka primeru ki e faze xeti, ne ka sigundu, ne ka triseru. Kantus omis ki agridi mudjer? Pamodi dipreson é un dipreson ki tene profundamenti ki ningen ka sa ta nota. Bu sta intende? Bo, bo ku mudjer nhos é filis, nhos ta vive djuntu, tranka fulha ku se mudjer ki es ten bué di ténpu, mano, bué di anus, es é kazadu, es ten un fidju. Bu sta intende? Abo ómi, é ka sô ser ómi, bu ten un riputason na sosiadadi, bu sta intende? Ki bu ten ki ta kuza, abo. É klaru, mano, Deus ten ki ta pô-l na kaminhu dretu, mano. Kel-la ki pesoas ten ki ta intende, mano. Nos tudu nu pode pasa pa un momentu difísil na vida, bu intende? É kel-la ki nu ten ki ta konsiensializa pa nu odja kuzê ki nu sta ta faze, na ki kaminhu ki nu sta toma, kenha ki nu ta pâpia ku el, kenha ki ta da-nu kel kel mural. Pamodi nos tudu nu pode pasa pa un momentu difísil na vida, mano. Bu intende? I nu ta kontinua ta pasa, pamodi vida é ka fásil, bu intende? I Tranka Fulô sênpri ser un artista ki é midiatikamenti tudu algen konxe-l, tudu kriansa gosta del, é un artista ki ta identifika komu pesoas umildi, bu sa intende? Ta ben pasa un kuza di kila na se vida, pesoas ta atxa stranhu, kuze ki sa ta pasa ku el realmenti, bu sa intende? E ka txiga toa pa txiga pa toma un disizon di da un algen ku nefi. Bu sa intende? Abo bu ta txega bu ta kre bo ku mudjer dentu kasa ki nhos ta manxe, nhos ta korda djuntu, nhos ta deta djuntu, brrr prodi di prubléma pa agridi bu mudjer? Na modi rapaz, kel-la nhos ta odja klaru ma kel-la ka ten lójika manu. Manu, pa bu toma un disizon eradu ma sai bu anda ô bu pâpia ku algen ô bu fala un kualker kuza ku pesoas, sikre pesoas ba abandona-u, ma pa komete éru, pa ba prézu ô pamodi bu agridi bu mudjer, manu. Kel-la na nha kabésa ka ta entra, mano. Si bo ta entra na bu kabésa, bo bu ta difende kel-la, azar é di bo. Má mi kel-la N ka ta difende. Thanks, mano. Thanks, thanks, Wilson Simeiro. É isu, mano. Sô ki oji en dia, nu sa ta pasa panus pa kuzas eradu. Bu sa intende? Nu, bu sa intende? Kuza dretu nu ka sa ta pasa panu, ma nu ten ki ta konsiensia li ta ranka fulha. Se kontise, se faze kel kuza la memu sima ki sta na geonotísia, ki ba prezu ku pulísia, ku tudu kel aparatu. Manu, bu sa ntende? Kel kuza tristi, manu. É ka tristi so pamodi ami ka ta duen pamodi ta N ta da un izénplu, é lamentável pamodi imajina, abo ta komete un kuza kila peranti un kriansa, manu. Bu sa ntende? Peranti bu fidju. Ô sosiadadi, bu sabe ma sosiadadi ka ta skese, sosiadadi ta kontinua ta julga, bu intende? É un atu negativu pa se karera, pa se pesoa, bu intende? Kel alvês ta traze-l más trauma, bu intende? I alén di kel-la ta traze-l trauma pa se mudjer, é monti kuza, mano. É klaru nha mano, bu ten razon, Nerilson. Sentidu, omi ten ki ten un menti forti memu, manu. Omi ka pode dexa un kualker kuza abala-u, manu. Si kre bu sta pasa pa un kualker momentu difisil na vida, bu ten ki ten kontrolu sobri bo. Omi si bu ka ten kontrolu sobri bu kabesa, abo é zeru, manu. Omi ten ki ten kontrolu sobri se kabesa, ten ki ten kontrolu sobri se nervozismu. Bu sta intende? Pamodi bu ta faze un milhon di kuzas sertu. Un milhon di kuza sértu ki tranka fulha pode faze pa se mudjer, pa un kualker algen, mas kel un eradu ki el faze ta kaba ku tudu, bu ta intende? Ya, é sima bu sa ta fla, mano, violénsia é ka midjór kaminhu pa rezolve nada, mano. Violénsia sénpri ta jera violénsia, mano. Si nu kumesa ta rezolve nos prubléma ku konvérsa, bu sa ntende, ku diálugu, nu xinta, nu troka ideia, nu pô kaminhu sénas na na eixu, bu sa ntende, tudu ta rezolve, mano. Tudu ta rezolve. Abo kantu ki nhos kumesa ta faze nhos love, nhos faze nhos love na maior alegria, na maior paxon, bu sa ntende, na kel maior konekson, pa oji ben sa ta ben tremia di un manera dizagradável. Bu sa intende? É kel-la ki nos kriolu nu meste intende, mano. Ómi ka pode rezolve kuza sô ku sô ku soku, sô ku agreson fízika, nau. Ómi ten ki ta prende rezolve kuza ku konversa, mano. Ka ten nada ki ta leba-nu lugar lonji, é konversa, mano. Tudu vitória ta ben através di konversa, mano. Bu sa intende un kuza? Abo pa mostra ma bo é más ómi ki ómi, bu ten ki ta briga ku el, nau, mano. Aves bu ta ganha-l lugar na palavra, mano. Bu intende? Maior vitória é ganha omi géra sen dirama un sangi ô sen da-l un soku. Bu intende? É kel-la, mano. Aves bu ta agridi bu bu dama ô ke, ta pasa, mas kel kriansa nunka ka ta pasa kel dia, nunka ka ta pasa, sénpri el ta lenbra di kel dia. Bo nunka bu lenbra kantu ki bu pai ô bu vizinhu ô ke agridi bu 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 pai agridi bu mai? Nunka bu lenbra di kel-la? Ten algen ki tinda ta lenbra kel-la, é trauma pa el, bu sa intende? É kel-la ki monti algen ka sa ta pô na se kabésa pa intende kel lójika la, mano. É un kuza tristi, mano. Bu sa intende? Tranka Fulha é un artista ki nu odja se evoluson di pobréza extremu, bu sa intende? Au susésu, au auge, au dinheru más dinheru, bu sa intende? Viaji más viaji. Minis más minis. Bu sa intende? Mano, é kel-la, mano, kel-la ki sa ta falta, Wilson Semedo. É kel 5 minutu ku ta ten di diálogu ku bus amigus ô ku bu mudjer ki ta faze diferénsa, mano. Ki ta faze diferénsa, mano. Bo gosi di txiga kaza, mudjer sa ta stresa-u. Mano, panha bu karu, si bu ten bu karu, bu da un jiru, pan, bu ba panha bus amigus. Nhos distrai, pan pa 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 pan. U ben, bu ta atxa se animu dja kalma, nhos ta troka ideia, bu sa intende? É klaru, mano, tranka meste Jezus, mano. Oji nos moku nu meste Jezus, mano. Un monti algen ka sa buska Jezus, mano, nu meste Jezus na nos korason, mano. Bu sa intende? I aves nu ta atxa ma é so fama ku dinheru, mudjer, karu ki é soluson pa tudu. No, mano. Aves é ka so kel-la, no. Aves 5 minutu di papia ki nu pode ten li sin sin pode muda bu vida, mano. Bu sa intende? Ma algen ka sa algen ka sa ta odja kel ladu la, mano. Algen kre odja so ladu munitáriu, mano. Bu sa intende? Tranka kapas ki el sa ta buska algen pa da-l un apoiu, pa da-l un, pa es troka ideia. Ma pesoa ka sta la pa el, mano. Kantu ki el staba na fama, tudu algen staba la pa el, mano. El sa xintiba altu, mano. Oji en dia ki el ka sta na auji, ningen ka sa ta apoia-l. Ningen ka kre troka ideia ku el. Bu sa intende? É kel-la ki ta kaba pa traze frustrason na vida di algen. Alvês kes prubléma familiar déntu kaza ku mudjer ka sa ta da, si ka sta na bula, dinheru ka sa ta entra, abo ka sabe kuzê ki sa ta pasa entri es. Pamodi briga di kazal, sikrê bo bu sta di pértu, bu ka ta sabe kuzê ki sa ta pasa rialmenti. Bu sa intende? Pamodi bu ka ta ten kel konhisimentu la fundu kuzê ki sa ta pasa rialmenti. Bu sa intende? Alvês nu ta mete na kel bagulho la, pamodi é un bagulho alvês ki nu ten ki ta mete, mas é ka é sena ki ten ki sta rezolve es dos. Mas kuza ki é da kabu di pulísia, anbulánsia, klaru ki ta kai na depreson nha mano, ta kai na depreson mano. Mano, depreson é pior kuza ki ten mano. Nen bonba ka más fudidu ki depreson. Pamodi depreson ta tra algen di sériu, mano, bu sa intende? É kel-la ki nu ta konbersa ku algen, nu ta konbersa, nu ta dibati, bu sa intende? Nu ta sta más prósimu di kunpanheru, é kel-la ki nu meste. Mano, oxi N xinti un vibrason puzitivu ki N ba odja jogu di seleson di Kabu Verdi, N kre odja pesoas más prósimu di kunpanheru, mano. Nu fika más prósimu di ken ki nu gosta, mano, di algen ki nu kre sta pértu, mano, ô di un dama, ô di nos amigus, ô di nos família, nu sta prósimu di nos pesoas, mano. Nu sta prósimu, mano. Bu intende? É kel-la ki sa ta falta na nos meiu, mano. Sta más prósimu di kunpanheru. Txoma kunpanheru na tilifoni, manu mo ki sta, kel-li kel otu, troka ideia, situason ku família la na kaza mo ki sta, bu sa intende? É kel-la vez ki sa ta falta na nos meiu, manu. Kel-la ki sa ta falta, kel gran di sal pa da tenperu na nos vida, manu. Pa da gostu na nos vida é kel-la, manu, troka ideia ku kunpanheru, bu sa intende? Tranka fulha é un jóven sima nos, nos tudu pode era. Nha manu, sim manu, nu ka pode julga, nu ka pode kondena, mas manu, ten un kuza ki bo anti di bu faze, bu ten ki ta pensa manu, bu sa intende? Bu ten ki ta pensa, nu ka pode julga ningen pamodi nos é ka Deus manu. Ti juiz ki ta sta la na tribunal ta jui, ta julga algen, otu ora pode toma un disizon eradu ki el ta toma propi, bu sa intende? Ma Deus ta toma disizon sertu manu, bu sa intende? Mas omi, anti di bu aji, anti di bu faze kuza eradu, bu ten ki ta pensa manu, bu ten ki ta pensa, bu ten ki ta rifleti manu, bu sa intende? Pamodi un eru ta ta kustau bu bu vida interu manu, ta kustau anus, anus, anus di bu vida manu. É kel-la manu, bu sa intende kuzê ki mi nha fla Angela Almeida li, bu sa intende? É tristi manu, bu sa intende? Bo ta odja un kuza manu, imajina pa un mudjer ku ta deta dentu ku el, ki nhos ta sta djuntu, nhos ta konvive, nhos ten boi di tenpu djuntu manu, bu sa intende? Pa mi un kontise kel sena li é un atu dizagradavel manu, na nha vizon di opinion, N ka sabe di otu algen ô di se fans ô di algen ki gosta di el, manu, abo mudjer. Pa más el é durona, el é forti, é sexo frágil, é mudjer, mano. Omi senpri ten vantajen di aves i ka 100 pur sentu. Más forsa ki mudjer, ten mudjer ki ten forsa más ki omi, serteza. Bu sa intende? Mas, mano, bo mudjer ki nhos ta partilha vida, partilha kama, partilha N di sena, mano. Mi N ta atxa ma é ka nisisáriu ten agreson, bu sa intende? N ta atxa ma é ka nisisáriu, bu ta ntende? I oji en dia, manu, si ka sa ta da sértu ô si kel prubléma ka sa ta da sértu i, manu, nhos larga kunpanheru, bo sigi bu vida, el ta sigi se vida, manu. Klaru mano, tudu algen ta kurti nel, ta fla ma el sa fika dentu kaza pa el ba trabadja, bu sa intende? I pesoas ka ta djuda, pesoas ka ta suporta. Mano, Xandon fala li, xa-m fla un kuza li, mano, na mumentu ki bu tene tudu, mano, bu tene fama, bu tene dinheru, bu tene mudjeris, Bu tene tudu mano, ta sta tudu algen la pa bo mano, ta sta tudu algen la pa bo mano, familias, amigus falsus, tudu ta sta la pa bo mano. Momentu ki tudu kaba, bu ta odja ma realmenti bu staba la bo so. É kel-la ki mano pode sta ta xinti, bu sta intende? Ô Alex Pereira, ramedi di kornu é tranka fulha, moda ku faka, é konplikadu mano. Tranka fulha omi ki diskubri ramedi kornu pa oji en dia li es ta faze pamodi tranka fulha é un artista ki el é un artista ki txeu mininus gosta del é un artista ki txeu algen grandi gosta del é un artista ki populariza se stilu di múzika na Kabu Verdi mano pa kontise un sena di kel-la é tristi mano é tristi N ta kridita ma tudu ta da sertu na se vida. Se ba prezu o ka ba prezu pamodi pa sena mumentu el sta ditidu nton pa e pa fransa ten txeu rigor ten txeu rigorozu na kes sena la pamodi bo mexe ku mudjer na eropa é midjor bu sai bu kore di li pa kaxkax na A5 un ta bai é tristi. Ami si N ten nha mudjer pa N agredi-l, N ta sai N ta kóre di li pa li, N ta kóre di li pa kasin. N ta kóre, N ta kóre, N ta kóre, N ta sai di se bera propi. Bu ntende? É tristi ma kuzê ku ta fla bu fidju? Nah, N agredi mama, nah modi? Bu ntende? Pa tudu algen ki sta na kel live li, manu. Nu ka sabe profundu kuzê ki sta ta pasa na kabésa di Tranka na momentu li, na kel momentu ki agradisi patroa. Ki agredi se kunhadu, se kunhada. Você entende? Mas, nu tanbe nu ka pode ponta-l dedu, da-l ku pedra, pamodi Deus fla si, ken ki é ka pekador pa tira primera pedra? Mi é pekador. Abo tanbe bo é pekador. Tranka tanbe é pekador. Nos tudu nos é pekador, mas nu ten ki sta konsienti di atus ki nu ta faze pamodi tudu tudu, bu ta intende? Agreson ten un reason pur tras disu, bu ta intende? Tudu kuza ku ta faze ten un reason. Ya mano, nu ten ki tra-l power mano, bu ta intende? Má pesoas tanbe, oji en dia pesoas, mano, xa-m fla un kuza li mano, ten ki sabe lida ku internet mano, bu ten ki ta sabe lida ku pesoas mano, bu ten ki ser forti, bu ten ki ten un bazi forti mano, si bu ka ser forti nha mano, bu ka ta aguenta nha mano, kabesa ta rabenta propi bro. Amigu nha família ki N ten li, ki ningen ka konxe-m dretu, otu algen ta kritika-m, ta koba-m so fedi, mas Mano mi nprende un kuza mano Ami dja nprende un kuza mano Bu ka ta agrada ningen Bu ten ki faze bu vida Bu ten ki ta vive di akordu ku bu realidadi Di akordu ku kel ki bu sa ta vive na bu momentu Bu ten ki ser konsienti di kuze ki bu sa ta faze senpri Bu sa intende? Konsienti mano Mi npode era sen duvida mano N ta era senpri mano Si N era ku algen N ta pidi perdon N ta sigi en frenti Tranka fulha tanbe se era ku se mudjer Nen si es ka fika dretu un dia Ma el ten ki ta pidi perdon mesmu di korason Ka so se mudjer El ten ki ta pidi sosiedadi perdon El me dja faze vídiu ta fla non a violensia mudjer Pa oji el sa ta ben agridi se propi mudjer mano Bu sa intende? Pega lójika mano Oji na mundu Nu pode sta sujetu a tudu mano Dia di manhan ningen ka sabe kuzê ki ta kontise na se vida mano Sô Deus sabe kuzê ki ta kontise na nos vida manhan Deus sabe, má anos nu ka sabe Si nu sabia nu ka ta komete kel éru la mano Klaru mano, nos tudu nu pode kai mano Nos tudu nu pode kai, nu sta sujetu a kai mano Má so ki nu kai nu ten ki ta sabe labanta mano Labanta ku forsa, ku gara mano Ku gara, inda más forti mano Lion senpri é un lion mano Sikrê bu sta maxukadu, rabentadu Má senpri bu sema bu é Ma bu é lion Ómi senpri sera ómi mano Bu sa intende? Má nu ten ki ta sabe kuzê ki nu sta ta faze mano Nu ten ki sabe memu mano Tranka N ka sabe si es staba bébadu pô un obi na posti ma gaju tinha senpri prubléma ku álkuol Mi tranka fulha nunka N sai ma tranka fulha ta bebe txeu Tranka fulha N ta odja komu pesoa normal bu sa intende I oji en dia nu ka sabe Suzete, nu nu ka sa ta julga Suzete Nu nu ka sa ta julga pamodi nos é ser umanu mo el Nu pode komete eru sima el ô más pior di ki el. Bu sa intende? Klaru ki vida é konplikadu, nu ta kridita ma Deus ta ilumina se vida, ma Deus ta traze-l más pértu. Ma gosi, ma gosi li, na kel momentu li, el ta ben más pértu di Deus, el ta sta más pértu di Deus, el ta sta se vida ntrega Deus pamodi Vida é mesmu konplikadu, fudidu mesmu. E ta kasa ta vive na un país ki nen lingua ka ta papia dretu, bu sa intende? É un li un un país ki regra é otu, ki lei é otu. Bu sa intende? Mas, apezar di tudu ki bu sa ta pasa na bu vida, bu ten ki ten konsiensia kuze ki bu sa ta faze. Enkuantu bu sa ta pega na un arma branka pa un agridi un pesoa, menti ta da várius reflekson. Você entende? Abo ten ki ta kontrola bu nervosismu na másimu. Abo nton bu ka ten bu vida, bu vida ka ten kontrolu, nton abo ten ki ta kontrola bu vida. Su dexa algen kontrola bu vida ô bu dexa puder satâniku, su dexa satanás kontrola bu vida, bu ta fika bu vida disgrasadu. Senpri bu ta faze algen mal. Pa ta intende un kuza, é kela ki é erus di nos. Alvês. Sintindi? Anu nu ten ki ta prende lida ku nos própi kabésa, ku nos própi vida disgrasadu. Sintindi? Ningen ka ten boa vida oji en dia, manu. Tudu algen ten se prubléma, tudu algen ten frustrason na kabésa. Má ten algen ki dja sabe lida ku se frustrason. Pô nos nu ka sabe kuzê ki pasa na se vida. Pô tranka e gosta faze marketing, mas kel-li é ka marketing sertu. Pamodi é un kuza mutu konplikadu. Sa intende? Tranka dja faze marketing, dja dja envolve se mudjer di kornu pa di kel-li di kel otu. Pur isu kantu ki N odja kel notisia li N ka kridita mano. Kantu N odja fotu di kapa di tranka N fla nau. Foda. Tranka ka ta faze isu. Você entende? Pamodi ten pessoas ki nu ta odja, nu ta fla, nah, ka ta faze kela. Mas família, so monti algen ta pasa pa kes situason la na Cabo Verde, na Portugal, na mundu interu. Ten monti algen deprimidu, ten monti joven deprimidu, ten monti joven perdidu. Você entende? Mas jovens ka kre obi kela. Joven kre so iluzon. Sintindi? É konplikadu. Pamodi ki monti artistas ta kaba pa entra na vida di drogas, álkuol. Pamodi kel-la? Pamodi es ta xinti vaziu, es ta xinti el sô. Ô ki es sta na palku ta atua ku kel monti algen, ô ki es ba kaza, é es sô. Bu sa intende? É kel-la ki sa ta kontise. Nu ka pode julga manu, manu. Ki pode julga-l é lei di ómi ku lei di Deus. Lei di Deus inda é más justu, é más severu. Bu sa intende? Lei di ómi bu pode paga, bu sai, bu fika inpuni, nada ka kontise. Bu sa intende? Má lei di Deus pode dura, má ka ta fadja. É isu, mano. Di Deus nunka bu ka ta konsigi fuji. Bu ka ta konsigi. Ma lei di ómi bu ta konsigi fuji, bu ta konsigi dribla. É isu, mano. Mi dja N konxe, dja N konxe várias pesoas di Fransa, di monti país. Pesoas ta fla ma kes país es é deprimidu, mano. Es pode ganha monti dinheru, ma monti pesoas ka ten vida, mano. Você entende? Ami dja N intende un kuza, mi é pobri sen dúvida, mano. Mi N ta atxa ma dinheru é ka tudu na vida, você entende? Bu pode ten milharis di pesoas, milharis di dinheru. Bu pode ka ser tantu filis, ma bu pode ten poku dinheru filis. Keli, bu pode ser riku filis sen dúvida, mano. Ten riku filis pa karalhu, jenti boa pa karalhu. Mano, ten pesoas tanbe ki ka ten nada, tanbe ki é infilis, mano. Mano, ten un kuza, felisidadi sta na kuza sinplis, mano. Aves so odja, so txiga kaza odja surizu di bu fidju, é grandi felisidadi, mano. So bu txiga kaza, bu troka dos papu ku bu mudjer ki nhos é amigu, ma é grandi felisidadi pa bo, mano. Mo mi so N dixi di karu ki N txiga kaza, N ta fika uma kontenti, mano. N ta fla, foda, dja N txiga kaza, mano. Pamodi ten monti algen ki ka ta txiga kaza, mano. Bu intende? Ten monti algen ki ka ta txiga kaza. Ten monti algen ki sta na kama di ospital ta spera un oportunidadi pa es sai, bu intende? Aves kila nu tene dentu mô. Ta intende? Aves nu ten dos, tres pratu di kumida nu ta kume, ma ten kel algen ki nada ka tene, mano. Sa sta riba mô ki es sa ta kume. Bo se situason é modi? Dipreson é un kuza fudidu, é un duénsa más fudidu di mundu. Ta tra más ki tudu, ta tra life, ta tra vida di algen más ki tudu kuza, mano. Bu ta odja algen brrr dretu, brrr, el ta fika na rua, ka ta toma banhu, ta fika di un manera ku ta algen ta fika stranhu ku bo propi. Algen ki nhos ta troka bon ideia, brrr, dja fika stranhu ku bo, bu ka ta intende nada, mano. Bu intende? É so dipreson, é so frustrason ki ten na menti, mano. Aves tantu planu ki e faze ki e ka konsigi, mano. Bu sabe kantu planu ki Tranka Fulha faze pa e da reviravolta na si karera e ka konsigi da más. Kantu múzika ki e tra ki e pensa ma e ta subi sai otra bes ki ka konsigi. Aves é txeu prubléma ki e sa ta infrenta la na kaza. Mudjer sa ta pô-l pa baxu. Bu intende? Mas kel-la é ka motivu. Bu intende? Na nha opinion, é ka motivu. Abo antis bu labanta mon pa un algen. Bu ten ki pensa, abo ku labanta mon, neuróniu li na bu kabésa dja pensa, dja manda-u informason, bo ki ta uza kel informason go, modi ki bu krê. Bu ntende? Nu ka pode julga sen dúvida. Ken ki ka komete pekadu li sen sen, dja nu komete pekadu. Bu ntende? Mas, nhos sabe ma internet oji en dia. Li ki é tribunal. Internet oji en dia, li ki é tribunal. Li ten júri, li ten majistradu, li ten piritus, li ten más otu, li ten prokurador, li ten tudu. Pamodi internet ka ben so pa revolusiona komunikason. Kel otu fla kentura di CV. Kentura di CV ka pode tanbe ta faze kel ken ke sena la. Ota é tristi, é lamentavel man. Mi N ta atxa ma nu meste apoia tranka más. Mano, é isso mano. Bon ideia. Oji nu traze bon live. People sa ta kurti. Mano, ami N ta deseja tranka úniku kuza mano, susesu, susesu, konsiensializa, bu ben, bu ben ku kara labantadu, bu ben pidi diskulpa, ka so pa bus fans, pamodi bu fans es ta seta diskulpa fasil pamodi es é bu fan es gosta di bo, mas. Abo bu pode pidi diskulpa sin, má kel algen pode ka diskulpa-u. Sa intende? N pode N pode pidi-u nha sinseru diskulpa, má kes éru, kel sikatris, se, kel marka, nunka ka ta sara. Abo gosi bu pode poi pikena kornu, bu atxa ma dja sta tudu dretu, ok? Má el, kel firida sta déntu di el. Kel firida na ka sara. Bo tranka pode ben pidi se mudjer diskulpa, es ben konserta. Má kel trauma ki se filha pasa, el ka ta konsigi tra-l el. Ta ntende? Kel vizinhu di kel prédiu ta odja-l ku mau kara, pamodi el é un agresivu, el é un violéntu, ma el é un kel-li, ma el é kel otu. Bu ta ntende? Ma tranka é ka mau pesoa ma, ma tranka é ka mau pesoa ma, tranka é ka mau pesoa, é bon rapazinhu ma, el meste más algen pa sta si pertu pa pa gia-l, bu ntende? Kila ki el meste, pa gia-l. Abo na vida tudu algen ten un mentor, tudu prizidenti ten un konselheru, bu ntende? Abo na vida tanbe ten ku ten algen pa nhos ta dizabafa. Pa nhos ta papia, nhos ta troka ideia. Sa intende? Un pesoa ki ta intendeu. Mi N konxe tranka fla di azar man, di azar. Boi da tenpu. Ben ten más di 5 anu, más di 10 anu ki N konxe tranka fulha. N konxe tranka fulha oji di Lima, dentu ku nha primu, di azar. Tranka ka mau rapazinhu nau, nen. Mas é tristi mano. É bué da tristi mesmo mano. Kuzê ki nu ta faze? Dja kontise, dja kontise. Você entende? É pidi diskulpa, sigi viaji, sigi bondi, sigi a vida mano. É tristi ma mi ta duen otora, ta duen. Mi é un joven tanbe, sima tudu joven. N pode komete eru amanhan ki internet interu ben koba-m. Ami konsienti di kila, ami é konsienti di kila, super konsienti di kila. Ma N pode komete un eru oji, amanhan tudu algen sta ta fala di mi. Satanás dja dura riba mundu, monti algen ka sa ta intende, ka sa ta odja. Satanás ki sa ta perturba-u é konplikadu, é tristi mésmu, tristi mésmu. Antigamenti tudu algen sa ta fla tranka N ta ama-u, tranka N ta ama-u, ami é bu fan tranka ta txora. Oji en dia tudu algen odja modi é tenpu di fartura, tenpu di fomi. Ten ténpu ki ta ten dinheru, ten ténpu ki nada bu ka ta tene. É isu mano. Sa ntende? Vida mesmu é konplikadu. Mano, bo ki sta la na kaza, bo ki sta ta odja kel live li, N ten un kuza pa N fla-u. Antis di bu toma kualker disizon na bu vida. Papia ku un algen ki bu ta xinti ma algen di bu kunfiansa. Bu sa intende? Mas é ka kualker algen, pamodi ten monti algen ki ta sta na bu ladu, bu atxa ma bu amigu, é ka bu amigu nau, é sépa bu inimigu. Bu sa intende? Pamodi bu ta konta-l kuza sériu, el ta konta otu algen, el ka sabe guarda. Bu sa intende? Nton, é kel-la. Óra ki bu ten bu prubléma, ba un pisikólogu nton. Bu sa intende? Ka ten prubléma ki ka ta pasa mano, ka ten prubléma ki ka ta pasa mano, ka ten. Si kel prubléma ka sta ta pasa, buska Deus, pidi Deus un rizoluson di kel prubléma, ô es kel prubléma ka ta rizolve, ta rizolve, ta rizolve. É kel-la mano, é kel-la. Kenha é você mesmo? É isso mesmo, mano. Justiça de Europa ka ta brinka, mano. É pa tudu pessoas ten bon recuperason. N ten serteza ma kel vídeo ta txiga na tranka e ta txiga na se família, ta txiga na se mudjer, ta txiga na tudu kenha ki di txiga. Você entende? É forsa, koraji, siga en frenti, más di tudu, pa mostra ma bo é omi, é pa ben, pa ben na internet pa fla família. N ka era so ku nha família nau, N era ku nhos tudu. Po da bu mo palmatória, fla N era ku nhos tudu. N staba na un momentu memu konplikadu. Bu sa intende? Pesoas ta intende-u. Gósi li, N ten serteza ma fixa dja kai. Serteza ma fixa dja kai. Aô na bu momentu di raiva, di euforia, di bu sta uma Bu sta kel adrenalina, kel adrenalina maligna na bu odju, na bu mô. Bu ka ta pensa dos bês. Óra ki yo ka faze kes tudu kes BO, óra ki realidadi ben bati na bo, ki kes spritu mau dja sai di bo, bu ta ben na bo, bu ta bu ta bu ta spanta, bu ta odja realidadi. Gósi antis di nu labanta mô pa algen, nu ten ki ta pensa, respira, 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 bu toma un disizon. Ta intende? Pamodi disizon na kalor di momentu sénpri ta da prubléma. N odja un fotu ki un gaju poi ma tranka fulha staba tudu soridenti na botizadu di ses fidju. Pa ses botisa ses fidju pokus dia li, bu ta intende? É tristi família. Família vez un koza. A minha maior sonho hoje em dia é ka ser riku má não. Un gosta, un tempu N gostaba di ser riku má pa karalhu. Má minha maior sonho hoje em dia é ka ser riku má não, mano. Ten rikeza ki é más ki dinheru. Bu pode ten dinheru, bu ka ten kel rikeza li, bu ka ten dinheru, bu ka meste dinheru. Bu sa keli ki fla-m keli ki rikeza Kumenta la sin sen Ke más inportanti ki dinheru Mutu más inportanti ki dinheru Ami pa Deus da-m dinheru ka da-m kel dos kuza li Ka meste da-m dinheru Pa ke? Bu intende? Maior rikeza di un omi É ka konta bankária xeiu no Pamodi konta bankária xeiu Avé bu ta kunpra so falsus amigus so falsus. Mas, si bu ten un família, un fidju ki gosta di bo, un mudjer ki gosta di bo memu, ki gosta di bo sen nada, ki gosta di bo memu, manu, kel dinheru ka ta kunpra, manu, ka ta kunpra. Algen pa gosta di bo di verdadi, dinheru ka ta kunpra. Sin, saúdi i felisidadi dinheru ka ta kunpra, krensa ka ta kunpra. Metadi saúdi oji en dia dinheru sa ta kunpra, sa ta kunpra korason, ta kunpra keli, ta kunpra kila, ta podu tudu. Mas dinheru ka ta kunpra amor di pesoas. Ah bo so tanbe ka tra bo fika nha manu, nah nha manu, imajina bo na beisa bo so, nah modi. Kela bo no, kela N ka kre. Bom, mi nem mi ka branku, mi é pretu. Pretu é ke família ki, família ki é nos bazi. Imajina. Bo ku munti dinheru, ningen ka gosta di bo, tudu algen sta la pa bu dinheru, bo ta xinti kontenti? No mano, é isu bro. Nton mano, tudu algen faze ku. Klaru, é kel-la ki kontise ku el, e dexa e dexa un brexa pa Satanás entra na se vida. Satanás kandu entra na bu vida, ta distrui tudu kel ki atxa pa kaminhu. Tudu el ta distrui. Bu famílias, bus amigus, bu reputason, tudu kel-la e dja ba pa baxu tudu. Tudu kel-li ki bu konstrui más di 10 anu di karera, tudu kaba oji. Kuza ba tilivizon franseza, bu sa ta kuza gravidadi di situason. Gravidadi di prubléma. Mas tudu ta pasa mo, tudu ta skesedu. Si bebida é disgrasa di omi, gosi ku da konta nha amiga. Bebida é disgrasa di umanidadi, ka so di omi nau, disgrasa di umanidadi. Pur isu ki mi ka ta bebe álkol. É konplikadu mas. Forsa pa tranka fulha, forsa pa tudu algen, pa nos ki sta li tanbe, kel poku algen ki sta li, forsa pa nos tudu, pa nu kontinua ta luta, ki Deus ta da-nu más forsa i más koraji kada bes más pa nu ser más fórti. Bu ntende? Tranka nu ta ben ten más ditalhis, nu ta ben tenta piska más informason ku pesoas más prósimu pa nu odja kuzê ki kontise realmenti. Mas Fonti informason verídika mésmu nunka nu ka ta sabe. Kuzê ki kontise nunka nu ka ta sabe. Pa tranka txiga toma kel atitudi la pode ka ser kuza poku. Nu ka sabe kuzê ki pasa realmenti. Bu sa intende? Nu ka sabe. Pensa nisu, ten várius fatoris ki nu pode pensa nisu. Nton, é kel-la ki é konplikadu. Nton família N sa ta fika pa li Manhan tudu algen ten ki ta trabadja, ten ki ta luta Vida ta sigi, é isu Más inportanti é sta na pas di Deus Klaru ki Deus ta da-l txeu forsa Gósi li el ta resebe txeu forsa Gósi li N ta kridita ma el sa ta pensa na Deus Na undi ki el sta nes momentu li Kapaz ki el sa ta odja kel live li Tranka, si bu odja kel live li manu Ka bu skese mano, tudu é un fazi na bu vida, na nha vida, na vida di tudu algen. Tudu ki kontise nu pode ivita, má ten kuza ki nu ka pode ivita. Bu sa intende? Dja ki dja sta skritu dja na mundu ki nu ka ta konsigi odja. Bu sa intende? É kel-la mano, vida é konplikadu. Inda nos nu ta pô-l más konplikadu inda. Bo bu ten puder di skrebe bu distinu. É isu. Nos tudu nu sta kapaz di sujeita tudu. Família nos fika pa li. Nton nu ta txega na prósimu live. N ta kridita ma nhos tudu ki gosta di tranka di korason, nu ta faze un korenti puzitivu pa el, ok? Nhos fika dretu, kontinua ta sigi vida, nu konsigi ta sigi nos vida, ki tranka tudu ta rezolve na se vida. Si es ta pasa pa un momentu di dipreson, ki el ta ten un bon pisikólogu pa kunpanha-l, pa e tenta normaliza se vida. É kel-la. Nton, N ta ben odja más sénas ta pasa. Si N ben ten más informason, N ta ben faze un live manhan más ditalhadu, ku más séna. Kel-li é un live di riflekson pa txiga na korenti, pa txiga te na tranka, pa e rifleti. Bu sa intende? Pa e rifleti i e pensa. Obrigadu Ken Evans. Família, obrigadu nhos tudu ki sta li. Nton, ki Deus ta abênsua nos vida. Ya, pa tudu família, pa tudu algen, one love pa nos tudu, ki Deus ta abênsua nos vida, ta abênsua nos kaza, ta abênsua nos alma, i tudu bês ki nu txiga kaza, pa nu agradese Deus sénpri, mano. Avês nu ta skese di agradese Deus, mas si nu ten Deus na nos vida, nada ka ta abala-nu. Si tranka tinha Deus na se vida, kel kuza la ka ta kontiseba. Ok fui nu sta djuntu familia até a próxima Deus ta abençoa nos tudo ok. Forsa pa nos tudu. É nos. Fui.